אזוי ווי היינט נאכט איז די יום הילולא פונעם הייליגן קדושת יום טוב זכרונו לברכה, וועל איך קודם אנהייבן מיט אן עובדא וואס איך האב בייגעוואוינט ביים רבי'ן זכרונו לברכה, וואס איך בין אליין דארט געוועזן, וואס איז א גרויסער יסוד פאר אונזער ציבור. ס'איז געווען א מעשה וואס איז וואס איך בין געוועזן דערביי, ס'איז כדאי, ס'איז דאך היינט דעם דעם קדושת יום טוב'ס יארצייט, ס'איז כדאי צו לערנען, ס'איז דא א שטיקל קדושת יום טוב אין פרשת חוקת, כ'מיין ס'איז דף ק"י, וישלח משה מלאכים, וואס אז מ'וועט דורכלערנען דעם שטיקל קדושת יום טוב וועט מען פארשטיין די טיפקייט פון די מעשה. מען זעט פסח ביים סדר, וואס יעדער ווייסט דאך, די נאכט פון פסח, דאס הייליגקייט פון די נאכט, וואס דעמאלטס נעמט מען זיך צונאזאם, דאס ווייב מיט די קינדער, מיט די אייניקלעך, און מען ברענגט אריין צו זיך אין זיך די אמונה, מיט די סיפור יציאת מצרים איז אויף דעם געשטעלט ס'זאל אריינברענגען די אמונה ביי אידן, זעט מען דעם סדר פון די הגדה, וואס עס קוקט אויס ווי ער הייבט אן צו פארציילן זאכן וואס ס'איז נישט שייך געוועזן פאר דעמאלטס אויף די נאכט, מען הייבט אן צו ציילן צא למד, תחילה עובדי עבודה זרה, אביסל היסטערי פונעם אידישן פאלק, וויאזוי אברהם אבינו איז געוועזן, וואסערע טאטן ער האט געהאט, און וויאזוי ער האט זיך מוסר נפש געווען, ער איז געווארן א איד. איז לכאורה איז אויבן אויף קומט דאך דאס נישט צום סיפור יציאת מצרים, נאר וואס דען? איך האב געקלערט צו א מענטש זאל האבן א חיזוק, די טבע פון א מענטש איז מען פארגעסט, מען געדענקט נישט, גייט איינעם נישט גוט, איז ער זייער צובראכן און דערביטערט, און ער פאלט רחמנא ליצלן אריין אין א ייאוש, און ער געדענקט נישט דעם נעכטן, און ער קוקט צוריק אביסל היסטערי, און ער הייבט אן צוריק צו קוקען וואס איז דורך געגאנגען אלס אויף אידן, און וויאזוי מען איז אלס געהאלפן געווארן, געבט עס אריין א געוואלדיגן חיזוק, צו דעם אז מען זאל זיך קענען מחזק זיין אין די שווערסטע מאמענטן. פעלט אויס אז מען זאל צוריקקוקן אביסל אויף היסטערי וואס איז געשען און וויאזוי ס'האט זיך געדרייט דער גאנצער דורכגאנג, דאס געבט א געוואלדיגן חיזוק פארן מענטש ער זאל זען אויף אלעם איז דא א חשבון. פונקט די וואך האט מען געלערנט אין די תורה ביי שלש סעודות ווי דער רבי ברענגט נאך דעם חתם סופר פון וראית את אחורי פנים לא יראו, אז אויף צוריקצוועגס זעהט מען אלץ אז אלעס וואס איז געשעהן האט געדארפט אזוי צו זיין, אבער ופני אויף פארנט ווען ס'געשעהט זעהט מען נישט פארוואס עס האט געדארפט געשעהן. מורי ורבותי, אויף אונזער מצב וויאזוי אונז האבן זיך אהערגעשטעלט, מען שטייט אין א שווערן מצב, דער עולם איז צובראכן, מען איז צוקלאפט, דא האט מען אונז אפגעשפארט די רעבעצינ'ס בית מדרש מיט מסירה, מען האט עס נישט אפגעשפארט וועגן דעם ווייל מען האט נישט געדאווענט, צו ווייל מען האט נישט געלערנט, צו ווייל מען האט געמאכט דערפון א שפיל פלאץ צו וואס, מען האט עס אפגעשפארט ווייל זייער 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 אפגאט און זייער פירער דארף האבן א הכנה שטוב. זייער אפגאט דארף האבן אריינצוקענען אריינצוקומען אין בית מדרש און צו ווייזן אז ער איז דער יורש מדאורייתא, ער האט אלעס און סאטמאר באלאנגט פאר אים. נאכדעם איז דא די פרשה פון די חתונות, וויאזוי מען האט מוצא לעז געוועזן אויף אזויפיל ערליכע היימישע משפחות, און וויפיל מ'האט מצער געווען חתנים מיט כלות, מ'הייבט אן דורכצוגיין די אלע זאכן צוברעכט עס די מענטש, און מ'ווייסט נישט וואס וועט זיין מארגן, ווי וועל מיר אנקומען, מ'האט פרובירט דא און מ'איז דורכגעפאלן, מ'האט פרובירט דארט און מ'איז דורכגעפאלן, אבער רבותי ווען מ'הייבט אן צוריקצוקוקן אביסל, מ'הייבט אן זיך צו מאכן א חשבון, ס'האט זיך אנגעהויבן אין די 33 יאר האט זיך אפגעשפילט א געוואלד, ס'איז געווען א געוואלד וואס מ'האט מצער געווען אידן מיט פרנסות, א טאטע איז ארויפגעגאנגען. מיט א קינד, ביי די לוויה פון א זון האט מען אנגעכאפט דעם זון, מ'האט אים ארויסגעטראסקעט מיט שלעק, א קינד איז ארויפגעגאנגען צום קבר פון די עלטערן האט מען אים ארויסגעטראגן פון דארטן. מען האט אפגעשפארט דעם דעם בית החיים אז די רבנות האט זיי זאלן נישט קענען ארויפגיין צום רעבען, מען האט געווארפן שטיינער. זי האט געעפנט די רעבעצן עליה השלום האט געעפנט אירע טירן, זי האט זיך אוועקגעגעבן אין הויז, האט געמאכט דארטן א בית מדרש, און נישט דורכגעגאנגען איין איין יומא דפגרא וואס האט נישט געמוזט קומען קיין פאליס, וואס מען האט געווארפן שטיינער, מען האט געבראכן פענסטערס. מען האט אנגעווארפן מיט אשר יצר פאפיר, מען האט צובראכן דעם געיט. ס'איז נישט יעצט די צייט אויסצורעכענען דעם אלעם דורכגאנג וואס מ'איז דורכגעגאנגען. האט זיך אנגעהויבן א מוסד מיט זעקס קינדער. קיין בית מדרש האט מאן דכר שמיה האט נישט געקענט זיין אין דעם שטעטל. אלעס האט געמוזט זיין אונטער די באהערדע. מ'איז געשטאנען אין זייער א שווערן מצב, אבער מ'האט זיך נישט פארלוירן, מ'האט זיך צוזאמגעהאלטן. מ'געדענקט ווען מ'איז געגאנגען אינדערפרי אין איין מקווה, האט מען שוין דעם אנדערן טאג נישט געקענט גיין דערמיט, מ'האט גענוצט דעם ראפשיצער רב'ס מקווה, האט מען עס צובראכן. ס'איז געווען א זמן אפילו וואס מ'האט געדארפט פארן ביז מאנסי אויף א מקווה. נאכדעם איז געוועזן די אידן וואס האבן געעפנט א בית מדרש, געדענקט מען נאך ווי מען האט זיך גערודפ'ט און וואס מען האט זיך מצער געוועזן. נאר מיט דעם זכות וואס מען האט זיך געהאלטן אינאיינעם איז מען נישט פארלוירן געגאנגען און מען האט זיך מוסר נפש געוועזן. אשרינו מה טוב חלקינו אז אונז זעמיר פון די אידן וואס טאמער וויל מען אונז מבזה זיין ברבים שרייעט מען אונז נאך רבינו רבי זכרונו לברכה. אונז זעמיר די אידן וואס מ'האט אונז צוגענומען די פרנסות און אונז ברוך השם האבן מיר פון קיינעם נישט צוגענומען קיין פרנסות. אונז זעמיר די אידן וואס מ'האט אונז גע'מסר'ט און אונז האבן קיינעם נישט גע'מסר'ט. אונז זעמיר די אידן וואס מ'האט אונז אפגעשפארט די בתי מדרשים, און אונז האבן קיינעם נישט אפגעשפארט קיין בית מדרש, און פארוואס מ'האט עס אפגעשפארט? דער באשעפער האט געהאלפן, מ'איז דורכגעגאנגען די אלע שווערע זמנים, מ'האט אויפגעבויט א בית מדרש, מ'איז דורכגעגאנגען שבעה מדורי גיהנום, וויזאלאנג דער קהל חרדים איז געבויט געווארן. א איד האט מיך אמאל געפרעגט, ער קומט ארויף אין קהל חרדים אין בית מדרש, ס'איז דא אזא גרויסער טויער מיט די גרויסע שטיגן, האט ער געמיינט ער גייט אריינקומען אהער אין א בית מדרש, א פראכט פון א זאל, א גרויסע, קומט ער אריין זעט ער לא עלינו ווי עס זעט אויס דא אינעווענדיג, זאגט ער וואס האט מען געדארפט האבן אזא גרויסן טויער? האב איך אים געזאגט, א טויער האט צוויי טייטש, א טויער איז א טויער וואס מען עפנט אז מען זאל קענען אריינקומען, א טויער איז א טויער וואס מען קען אפשפארן ווען מען וויל נישט אריינלאזן. מוריי ורבותי, דער טויער פון חרדים איז נישט א טויער פאר חרדים, עס איז א טויער פאר די אלע זעכציג זיבעציג בתי מדרשים וואס איז היינט דא אין קרית יואל, וואס רוב דערפון זענען פון אונזערע אידן, וואס מען קען אהין אריין גיין דאווענען אן א מורא. דער טויער ווייטער איז א טויער וואס האט אסאך גזירות רעות צוריקגעהאלטן אויף אונזער ציבור, ווען דער ווילידזש זעצט זיך צאם קעגן איבער און זיי טראכטן וואס זיי גייען טון אונז אונטערצודריקן, זיי זעען דעם טויער טראכטן זיי אנדערש. דער טויער איז א טויער וואס אויף די גאנצע וועלט ווען ס'קומט אן אן עת צרה, צו מ'שלאגט חרדים, צו מ'גראבט די קברים אין ירושלים, קומט מען קלאפן אויף דעם טויער אז מ'זאל שרייען. דער טויער איז א טויער וואס יעדער צובראכענער מענטש, יעדער ארעמאן וואס ער קומט אריין אין קרית יואל, ווייס ער וואס די אדרעס איז, ער זאל קומען און צו דעם טויער און דא וועט ער געהאלפן ווערן. דער טויער איז א טויער וואס יעדע פרצה, יעדע פריצות וואס דער ווילידזש וויל דא מאכן, יעדע פרצה וואס זיי ווילן דא אריינברענגען, אז זייער גאנצע ציל איז דאך נאר אז זאלן אויסקוקן ווי די גוי'אישע שטעט, זיי האבן אן אייגענע פייערלעשער, זיי האבן אייגענע פאליס. דער טויער איז אבער א טויער וואס האלט אסאך צוריק. ממילא אז מען קוקט צוריק אביסל, מען גייט דורך דעם דורכגאנג, און מען זעט ווי ברוך השם מען האלט היינט, אז ס'איז דא א בית מדרש וואו מען קען זיך צוזאמקומען, אונזער ציבור, און מען קען זיך אויסגעבן אונזער וויי געשריי. דאס אליין גיבט א געוואלדיגן חיזוק אז מען זאל קענען עקזיסטירן ווייטער. כ'וועל איבערגעבן ווי מען האלט יעצט. קודם וויל איך מאכן אן הקדמה. דער רבי זכרונו לברכה ברענגט אין ויואל משה, סימן ק"א, ברענגט ער דאס גרויסע די גרויסע נבילה פון גיין בערכאות ווי הארב עס איז, זאגט ער דארטן אבער מיט א געוואר אלעם איז דאס בית דין מתיר און דאס איז מיקם הילל של תורה. ווען אונז זעמיר געגאנגען בערכאות זעמיר נישט געגאנגען אן רשות בית דין, מ'האט געשיקט מ'האט געשיקט התראת בית דין, מ'האט באקומען א רשות בית דין, רבנים וואס זיי פארשטייען צו קאורט פעיפערס האבן דורכגעקוקט אונזערע פעיפערס בעפאר ס'איז אריינגעגאנגען. מען האט נישט געטון א זאך שלא על פי תורה, זעמער אריינגעגאנגען, מיר האמיר געהאפט אז מיר וועמיר קענען דורכן פעדערל קאורט אנקומען, דערווייל מסבב כל הסיבות האט געפירט אז מיר זעמיר דורכגעפאלן, זעמיר געגאנגען אפיעלן עס. און די אפעלעט דיוויזשען האט עס אנגענומען, נישט נאר זיי האבן עס אנגענומען, זיי האבן עס נאך געמאכט שנעל, וואס געווענליך דויערט אזא זאך זיבן אכט חדשים, ביז ווילאנג זיי ענטפערן צו זיי האבן עס אנגענומען, און נאכדעם דויערט עס ביז ווילאנג זיי בעטן די פאפירן. דא האבן זיי עס אנגענומען אויף א חודש ארום, ביז מארטש עיט מיין איך, פון אכטן מארטש דארף מען אונז אריינגיין די פעיפערס. צייגט האפענונגען, אבער נישט דאס איז אונזער האפענונג. אונזער האפענונג איז אז דער באשעפער וועט אונז העלפן אז ס'וועט קומען א ישועה, וויאזוי? איך ווייס נישט. עקסטער דעם זיצט מען ביי לויערס, איך וויל טאקע מזכיר זיין, ס'איז דא אפאר אינגעלייט וואס זיי זיצן כסדר און זענען פארנומען דערמיט און זיי העלפן ארויס, זלמן טירנויער, כאטשיג ער איז פארנומען, ער איז דער אדמיניסטרעיטאר פון די מוסדות, געבט ער זיך אוועק פון זיינע זמנים ארויסצוהעלפן אז מען זאל קענען צוקומען, אז מען זאל קענען עפענען צוריק דאס בית מדרש, ר' דוד יצחק פאלקאוויטש, און די די אלע אידן וואס זיי שטיצן אונז אז מען זאל נאר קענען, עס קאסט אפ שווערע געלטער. דער רבי זכרונו לברכה ברענגט נאך אין פרשת תולדות, נישט פרשת תולדות, די די הספד וואס דער רבי זכרונו לברכה האט געזאגט אויפן הייליגן בעלזער רב, ברענגט ער נאך א משל, ס'איז געווען א רופא, ס'איז געווען א דאקטער, א גרויסער דאקטער, וואס ער האט פארשריבן רעצעפטן פאר מחלות, און ס'האט געהאלפן, און מ'איז געקומען צו פארן פון די גאנצע וועלט, פון איבעראל איז מען געקומען צו פארן צו דעם רופא, פלוצלינג איז דער רופא נעלם געווארן, ער איז אוועקגעפארן אויף די מרחקים, און מ'האט נישט געוואוסט וואו ער איז, און ס'איז געווארן א בהלה, מ'האט נישט געוואוסט וואס טוט מען ווייטער, ווי וועט מען געהאלפן ווערן, האט מען זיך צוזאמגענומען, מ'האט זיך נאכגעפרעגט, וואס איז די עצה, וואסערע רפואה האט ער געגעבן פאר די מחלה, און וואסערע רפואה האט ער געגעבן פאר די מחלה, און מ'האט גענוצט זיינע אלטע רעצעפטן וואס ער האט פארשריבן, און אזוי האט מען זיך געהאלטן. לענינינו מורי ורבותי, דער רבי פלעגט נאכזאגן פון קדושת יום טוב. האט ער אמאל געזאגט, דער רבי פלעגט עס אסאך נאכזאגן ביי די דרשות, אז דער הייליגער קדושת יום טוב האט געזאגט ביי די אסיפה פון די רבנים, מי אני אז איך זאל מיך אויפשטעלן רעדן צום ציבור, רעדן צו אזעלכע גדולים, נאר אז ס'ברענט, מעג א שמש, א שמש אויך רעדן. מורי ורבותי איך בין נישט מער ווי א שמש. אבער מען דארף צו וויסן אז אונז האמיר איין עצה, זוכן דעם אלטן רעצעפט וואס איז געוועזן אמאל ווען ס'איז געוועזן אזאלכע גזירות און אזא דורכגאנג. ווען מען קוקט אביסל צוריק, ס'איז היינט ערב ראש חודש אדר, מען גייט אריין אין חודש אדר, האט זיך אמאל ביים אידישן פאלק אפגעשפילט די זעלבע זעלבע זאך וואס עס שפילט זיך היינט אפ, ס'איז געווען א מלך קשה כהמן, וואס זיין גאנצע ציל איז געוועזן איינצונעמען די גאנצע וועלט, אז יעדער זאל זיך בוקן פאר אים. איז געוועזן איין אידל מרדכי הצדיק וואס האט זיך נישט געוואלט בוקן פאר אים, איז דער וכל זה אשר איננו שווה לי, אז דער מרדכי וויל זיך נישט בוקן פאר אים, און דאס האט אים סוף כל סוף געפירט צו די תליה. ער האט געהאט א ווילידזש, ער האט געהאט געלט לרחצה, ער האט געהאט פון ווי צו האבן געלט, ער האט אפגעשפארט בתי מדרשים און בתי ספרים, ביז לאנג ער איז צוגעקומען צו די גזירה אז ס'זאל אויסצוהרג'ענען אלע אידן. מוריי ורבותי, אונז לעבן מיר היינט אין א מצב, עס איז דא א גזר דין לא עלינו וואס מען דארף שטארק איינרייסן דערפאר, אין די גאנצע וועלט רודפ'ט מען חסידישע אידן חרדים, אבער דא אין אמעריקע בפרט, און דא ביי אונז בפרט, האט זיך אויפגעשטעלט א מלך קשה כהמן, וואס ער קען נישט צוקוקען אז ס'איז דא אן עדה אידן וואס ווילן זיך נישט אונטערווארפן אונטער אים, וואס ער האלט אז ער איז מלך אויף דער וועלט, יעדער דארף זיך פאר אים בוקן. א איד וואס וואלט אמאל, ווען ס'וואלט צייט וואלט ווען געווען צייט פון אמאל, וואלט מען גוזר תענית געוועזן, אז ווען אזא איד שטעלט זיך אפ און ער שפארט אפ א בית מדרש, א איד וואס ער בועט באביו ובאמו, א איד וואס ער זיצט יעדן טאג מיט מסירות און מיט ערכאות אונטערצוברענגען אלעס וואס דער רבי זכותו יגן עלינו האט זיך געפלאגט און אויפגעשטעלט, ס'איז נישט דא איין טאג וואס איז נישטא קיין פרישע מסירות, איין טאג איז עס די מצה בעקערי, איין טאג איז עס די קעמפס, איין טאג איז עס די בתי מדרשים. אזוי גייט ער מחיל לחיל, שוין די לעצטע איבער צען יאר וואס מען זיצט אין ערכאות, ס'האט שוין אפגעקאסט אידיש געלט אין די שווערע מיליאנען. איז דא איין עצה, טוהן דאס וואס אסתר המלכה האט געטוהן. אסתר המלכה האט באפוילן פאר מרדכי, לך כנוס את כל היהודים, לך כנוס את כל היהודים האבן מיר געמאכט היינט אויף די נאכט. האבן צוזאמגענומען דעם ציבור אז מען זאל זיך מחזק זיין אינאיינעם, זאל מחזק זיין דעם בדק הבית, אי פונעם בית מדרש און אי פון יעדן איינעם, אז מען זאל זיך קענען האלטן, מען זאל נישט צעבראכן ווערן, אז מען זאל קענען אנגיין. גוזר תענית זיין איז נישט בכח היינט, נישט דא דער כח זאל קענען גוזר תענית זיין. קומט דאך אבער תענית אסתר, דארף מען מתפלל זיין און בעטן אז אזוי ווי אין יענע צייטן איז נתהפך געווארן מששון לשמחה פון איין מינוט, די זעלבע תליה וואס ער האט געבויט און ער האט געוואלט אויפהענגען מרדכי'ן האט מען אים אויפגעהאנגען, אז ס'זאל מקוים ווערן די די זמן זאל מעורר זיין די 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 קריאה זאל מעורר זיין דעם זמן. אז עס זאל געשען ביי אונז אויכעט, אז עס זאל זיין א איד עושה עולם בשמחה וששון ויקר בביאת גואל צדק במהרה בימינו אמן.